وبسم الله الرحمن الرحيم. Ijj n ttaḥiyya temɣar i aytmatneɣ. Ad d-neksi ḍaruri cwayt iserman, da nitati di ssuq l'usbuɛi n Serwan. Ad nexzar mamec ggin qber i شهر رمضان، شهر التوبة والغفران. Walakin xa tessnem belli di ccher n Ramaḍan aytmatneɣ d yessmatneɣ, iserman tiri xasen ijj n iqbal d ameqqran ktar. Lwejba rraisiya n ccin ɣaneɣ ak teḥrart tiri d iserman. Ɛaziz, mamec tjid? Nhar-a mamec txedmem cani? Walakin d imeddukar-nnec kif kif, yak? D iḥbiben. Mamec nhar-a lasɛar, ḥeqqa lathmina mamec? Wa din bu cani? Walakin amar bdawa. Ar iɣra? Ar iɣra Sufyan. Tbarek Allah, inna amar iɣra. Walakin ttaman qa ttaman. Min iɣran, mecḥar iga ssaɛa di nhar-a? Ssaɛa iga 35 duru. 35 duru. Tbarek Allah. I basuɣu, ɣac d acu basuɣu? 50 duru, basuɣu iga 50 duru. Haqq basuɣu, aytmatneɣ. 50 duru. 50 duru. Arrubyu 50 duru, arrubyu 50 duru. Tsemma arrubyu cḥar iga? 50 duru. Xururi sn. Iwa lasɛar tsemma di ccta. Tsemma wa zma bu tarnit ktar. Sidi Ṛebbi lɛalamin ɣa ifarj, aytmatneɣ, innahum wa zma bu tarnit ktar. Lasɛar qa twarim, u neccin nessen belli شهر رمضان tiri ijj n ḥaraka x iserman, minzi ɣaneɣ ccin lwejba-nneɣ rraisiya ak teḥrart. Ḍaruri tessas d iserman, walakin ha iqawem, aɣlabiya tseqsam msakin x ssardin ha. Ala xezzaɣ daysen. Innahum iqawem 35 duru. Sidi Ṛebbi lɛalamin ɣa ifarj waha, in ca Allah. Buqrun izma mawjud niɣ walu? La, buqrun nhar duxi, nhar lexmis mawjud. Cḥar tuɣa yegga? 40 duru, iwa, tuɣa ihwa-d cwayt. Iwa mliḥ, tuɣa yenqes cwayt. Ɛla ḥsab timpu, yak? Ɛla ḥsab lǧu, ca lmarra aytmatneɣ iserman qa tessnem nnit. Wa iqawem lḥaraka da nitati, ma ca Allah, di ssuq l'usbuɛi n Serwan. Antum ca aytma d yessma les likes nni ḍaruri. Swaɣum lajwa icnan, wa xmi da heǧǧam, in ca Allah, ha. Axmi ki da heǧǧam, da axmi ki di tessaɣem, lakin iserman. Iserman iɣran, u nhar-a ma nseqsa x iserman iqeɛden aṭas, xir xmi ɣa tafed inna iserman ipubriten, aɣlabiya mamec teẓrim tseqsan da nitati xururis. Hada d ssardin, niɣ d buqrunis. Ina wac qa iqeɛden ɛad di ttaman. فما بالك ɛad sarmuniti kda, Sidi Ṛebbi lɛalamin, in ca Allah, ɣa ifarj. Ayenni wa, ama min naḥiyat iserman, fa rebda di ssuq l'usbuɛi n Serwan, اللهم بارك, tadfen-d ca n xarat iserman ɣasen da. Itijariyen qa twaram ca lmarra waxxa ar iɣra ssadafen-d iserman. Min ntni da ya ḥbib, niɣ Allah ɣaleb. Iwa, min ɣa yegḍa maɛlic. Maɛlic yak. Bnadem i client yak, bnadem ma ɛendac i client. Nican. 40, 50 duru iɣran ca. 40, 50 duru. 70 duru, 80. Ussan iɛeddan tuɣa iɣran ɛad ktar ɛad yemma. Nican. Nhar n lexmis? Di tẓḍuḍin, tuɣa tezzenzeɣ di tẓḍuḍin i txedmem? Txedmem di tẓḍuḍin. Ssuq n tẓḍuḍin mamec muqarana ak Serwan? Serwan ktar ḥsen. D ameqqran, la? La, la, d ameqqran Serwan, d ameqqran. Tuqiɛ di sad liqbal, la? Wa. Ɛla ḥsab ɣa 12 n ssana, ṣafi. Ssuq n tẓḍuḍin. Ssuq n tẓḍuḍin, zid taswiqt waha, nican, bilfiɛl. Iwa, ad Ṛebbi yarzeq, in ca Allah, waha. Ad Ṛebbi min tmennam, aytma. Ad Ṛebbi min tmennam. Ad Ṛebbi min tmennam, waha, ini ɣa nini, rxu nniɣ-ac, ammu yegga lweqt. Amin ɣa tani, xir kulci yeɣra, mani ɣa tani. Mani ɣa naḥ ɛad aytmatneɣ, xir kulci yeɣra. Sidi Ṛebbi lɛalamin, in ca Allah, ɣa ifarj. Wa naḥ ɛad nexza min jjihet lqiṭaɛ n uksum, nexza ɛawed jjihet upavu. Kif kif lḥaraka aytma d yessma. Wa ci teɛjib bu lḥal, u lweqt ammu tegga. Min ɣa tegga. Lweqt ammu ɣa tegga, u ntmenna mamec d awem-nniɣ wazir lḥukuma ad texza ɣa manaya. Wac qbel i ɣas nɣa naḥ, walakin wa tettuc aɣ-dɛem aytmatneɣ s les likes. Beɛda naḥ ɣa Muḥemmed. Muḥemmed, mamec tjid? Can tesmeḍ nni? الحمد لله، شوي كسبس بخير. Walakin ssuq a Muḥemmed itban-id ixwa nhar n Serwan, wa yeɛjib ci lḥal. Ar iɣra, ar iɣra. Ar iɣra, hni sfecren iwdan. Baṭaṭa Muḥemmed tqeɛɛed aṭas. Iwdan ttɛanan aṭas. 90 drahim, waḥed nhar cek tɛeqleḍ xas Muḥemmed ttaman taqriban. 6 duru, 10 duru. Drahim. Marrat wa di ɣra, di ɣra, di 9, 10 duru. Ma xmit ɣra fwart. Bas. Awa. صاروخية. ولكن الحمد لله، خوزا عندي كثير. إن شاء الله خدتها. إن شاء الله. Ammas wa s-neɛqir. Wa yetɣimi ca in ca Allah. Ad yiri xas. In ca Allah. Wa Sidi Ṛebbi lɛalamin ɣa ifarj a Muḥemmed. والله العظيم، شنو تحس بك؟ Iwa, qa normal, qa normal. Qa bnadem pauvre wa kis itḥissen. Aw mas. Wani ɣella. C'est normal. Wa tiri ɣir xac ɛla. In ca Allah Muḥemmed. Wa Ṛebbi tisa Muḥemmed. Ya la, bɣit qarb ɣas ar iɣra. Ha qawm ha lqiṭaɛ iḥuriyen. Aɣlabiya nitati tijariyen qa bedden waha. Min ɣa tseqsid qa nniɣ-awem rxu, yeɛni aksum, qa zi mani yiweḍ. Aksum rxu ḥuri, aytma d yessma, yegga 12, zi 12000 ɛad lbeɛḍ iqqar-ac wac issufuɣ. Ayenduz, qqar-as neccin aɛejmi niɣ ca n ḥajet, yegga aytma d yessma 9000 frank. U ha qawm ha lḥaraka, lbeɛḍ n lixwan zi Serwan tuci qqan, ksi-aneɣ cwayt lqiṭaɛ n rmar, tiri tteɣtiyat-nneɣ tanitatin, nḥawel ad awem-d-neksi cwayt cwayt zi lḥajet, wa ǧi min d awem ɣa sseqsiɣ aytma lasɛar. Lḥaraka temmut, wi ɣa sseqsiɣ, ad aḥ rxu ad awem-iniɣ, ad as-iniɣ cḥar yegga uḥuri-ya. Walu, aqa mqabden da, aqa-k ssin da tsemmaḍ. Bnadem, yeɛni, neccin neqqar-as annahu yetraja ṛṛeḥmet n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Amma rḥar d rrwac xezzam dayes. Cwayt usinudi, Ṛebbi ncallah cwayt n unẓar. Ayenni wa, Sidi Ṛebbi lɛalamin ncallah ɣaten cwayt n unẓar, s ṛṛeḥmet-nnes, amma rḥar a aytma di ssma, qa txezzam dayes, Sidi Ṛebbi lɛalamin ncallah ɣa ifarjen waha. Yesseqni-d rḥar, fa yesseqni-d rḥar. Wa tmenniɣ, mac d awen-nniɣ, lḥukuma ad tdexxel. Aqa-neɣ di ddewla, ṣaḥbi, ixeṣṣ lḥukuma, ixeṣṣ ad tdexxel, wa nẓa mani ɣa iraḥ. Minzi degga yeqseḥ, u ayy ḥaja tḥadi-tt d jahennama. Wallah lmustɛan. Kamal-nneɣ, mac teǧǧit? Mliḥ ccan? Teǧǧa rḥar a Kamal? الحمد لله. Tura aṭas igezzan g wussan a Kamal, axmi di tban, rani hni, yeɛni, wid ur nwa xeddmen bu leswaq marra. Awal n tidet, ha? Nhar-a, awwalan beɛda, ac d-iniɣ? Wah? Nhar-a mliḥ, iqseḥ wa ɣa ixedmen. Wa ixeddem ɣa sidi wa mulay. Taniyan, iqseḥ wa cwiṭ x ipuvri. Riɣra yak. Riɣra yeǧǧa. Riɣra yeǧǧa. Iwa ipuvri meskin qa twali la ḥsen. Mani yiweḍ nhar-a tumat a Kamal? 9000 frank. 9000 frank. Awan zemman-nni ktar. Rxu 9000 ɛad bnadem tsemma yetɛaqeɛ zzay-s wa. Nemneɛ amcan wa. Nemneɛ amcan wa. Ayen dust. Iwa wenni uḥuri? Aqdi-hen 10000. Aqdi-hen 10000. Amenni ɛad mara ɛad. Mara ɛad. 10000 aytmatneɣ. Maci tumat a Kamal, mara xezzam kidi tmedis. Mana yeɛjeb di ssuq n Serwan waha. Ṭṭef aṭas igezzan wa xeddmen ca. U ssuq yexwa, iwdan. Yeɛni, liqbal cwayt rxu d uqrir a Kamal. Sdi awal n tidet. Qabel من عام 2002، 3 كيلو، غير كارد الكيلو، كيلو 80 غير عاجبني. صح، ما يمكنش كنت نقص 20 فرنك يقيم. ايوا. كيلو. تكزيس كومبران السوق يكمل. يجي وقت 20 غاد تكزيس كومبران يكمل. خو خمني سقاض انا هو كسومو هاي تغيما حايا. ديك عادي مثلا 150 غرام الزيادة، نقص الدقيق، أنا كيلو 18000، غا شوية الزيادة، قاع 20. وني المشكل. ني المشكل. بالبركة، سفيان. ايوا، الله. كي بوفريتن. الله يحشرنا مع المساكين. آمين إن شاء الله. آمين. بار خير المساكين. آمين ثم تكمل، آمين. أيني بنادم نيغاش يقصح الحال. يغرا يتص. سيدي ربي العالمين إن شاء الله غيفرج ما عز. لا السوق يخوا خزاغ ديس كي ختي داجينا صواغ في، الله يحسن عاون. الله يحسن عاون. وا. الطس. وا. يتحي يتساو. وا، نيشان. تغزاي السوق ما غزاي الخيرات، ولكن مش نريدش. قال خو بنادم يسر 20000 غا نكسوم ويقارش وزما. بنادم تغي تسوق زي ستكمل 20000. الله يحسن عاون. الله يحسن عاون يا. زاد داي. نيشان، قام كيجي الوقت شحال ما غاش يخص يشعل. الحكومة غتكات زمن غير. هاد خزان قبل رمضان، واقع رمضان بوبري قيت تعمل. شي غيوض رمضان وغتوقع بو، الله أعلم من غيوقع. والله أعلم من غيوقع. واس ربي العالمين غيفارجن وكمالين. كيمسر من مارا إن شاء الله. كيمسر من مارا. يلا ذوني انت كمالينو. مليح، الحمد لله، بارك الله فيك، شاف الله تعالى. تحية. إكرام. قوم نغزات عزي أحمد. ثومة أحمد ماشي تجي بعدا. أبدا قشا شو معز. Non stop. ايوا non stop اخويا. الخدمة. ايوا الحمد لله، من غادي. ولكن السوق ن سلوان نهار وذي يعجب شي أحمد النخ. اودي خو تجيبوا السوق ن سلوان و مار السوق أمو. 20 فرانك وا. يكون في العاون، خو بنادم يتاز تسقساو. اقش مسكين السور غا كيشي مسكين عزيز يدي، كلشي يغرا. الله يحسن عاون، نيش. كلشي يغرا عزيز، ها؟ الله يحسن عاون. إناش والو. إي مش أسغانق؟ إيه، سيدي ربي العالمين. سيدي ربي العالمين غنغ خزان إن شاء الله، هو بوبري مشينا. يا نزار عزيزي، الحمد لله، نهار يمكن دايسا نزاع. اللهم لك الحمد، ولكن يغرا. الحكومية، الحكومية. خصها خزان، هذا خصو نغيش مبري. قومية، الأغلبية. ريغرا بلا ميدوق عزيزي. صافي. غاس قارب مسكين. من عنا عزيزي، قاعد يدوقس بنادم ياك. قاعد يدوقس، يوضا ساري يغس. يوض غايغس. بنادم يطند دي السوق، رخو، واش يتسقسي كاع. الله يحسن عاون. الله يحسن عاون. غاجي خمسة ستة وحنجاني، شن غاشرح. لا، لا، والو عزيزي، غاشرح قنيشة. هو سيدي ربي العالمين إن شاء الله غيفارجن وا. آمين، آمين، إن شاء الله، آمين. نيشان، نيشان عزيزي. الله يحسن عاون. الله يحسن عاون. مازال عزيزي أحمد بنادم يساور سور نسومة. الله يحسن عاون. الله يحسن عاون. وبنادم يساور سور نس والله العظيم. قادين يودان غاسن، هذه قابل بارك، هذه الجالية تعاون، ولكن قاو حنا حتى الجالية. الخو ثومة أحمد الجالية فقدن غا فاميليا نسن، ولكن وحرن مش نيتش، مش حال. هاكور شهاد، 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 شهاد. قد تصوري تسقسين غا كذا أحمد كوا. شمارة بنادم يتسقسي كوا. سي، بقيت تسقسي قال زوار ربما تيري هو شوي. قا خو داني بوبري مسكين، يعني، قا خو تسقسي هو. إيوا قال زي حق غير موتي ولا علا ولا عسى. هذا عقب غادي هو شوف الأسعار، هاد السوق. خو المشكل أحمد، واجب واش نحاش لي غير أنا. المشكل. كلشي، كلشي. أي حاجة غايت مثلا تقارب غاس تحادي تقاوم زك بابو. Jbed lhi. Zeg ubabur jbed lhi. Ɣa uksum, ɣa uyaziḍ. Ɣa uyaziḍ a Ḥmed telqam-t ɣa 6000. Yaziḍ. 40 duru, 2 kilu, 3 kilu, 6000. 6000 a Ḥmed, neɣ wa? Ɣanect tessexdem ssa ɣa yaziḍ 6000. Ɣa hada. 6000. Yeɛni yaziḍ, tuɣa tessaɣit min 3000, 4000. 5000 wa iɛeddu. 5000 wa iɛeddu, walakin xu. Amin, a tawmat Ḥmed, amin. Ɣadini, qa sɣuyud, sɣuyni, wa sɣuyun. Sɣuyud, wa sɣuyud, itɣima manaya kif kif. Wallah aɛlam, wa yeǧǧan lasbab manaya. Ma tṣeddren ɣa barra u fin dis ttaman. Ḥmed, baṭaṭa n Barkan tegg dinni 90 drhem, wa fhimex ca. Baṭaṭa n Barkan tegg 90 drhem di Barkan. Di Barkan. Fhemt ca n lḥaja wa dis maẓut. Ra nec wa fhimeɣ walu di nnuqṭa-ya. Mi di 600, yeɛni di 600. Di liḥtikar. Aywa, di 600. Yeɛni wa iḥtakar manaya abaṭila, mac kini mrič, xu ssaɛet qa teffeɣ. Wa. Wa tiḥkar. Nican. Abaṭila. Nican, abaṭila. Ipubriyen. Ipubriyen qa ttenɛmun. Iwa, maɛlic, qa pubriyen, ki Sidi Ṛebbi lɛalamin. Neccin nḥaseb ak ixef-nneɣ. Kenni wa temḥasasem ak Sidi Ṛebbi lɛalamin. Nican. Neccin nḥaseb nni d ixef-nneɣ, kulci ɣa ufus-nwen. Nican. Ma yewɛer xas ca? La, walu. Ṭaq, ṭaq, Sidi Ṛebbi. Wa netta Jalalat Lmalik, naṣarahu Llah, netta ɣa idexxlen di manaya. Malik lfuqara, netta ɣa idexxlen di manaya. Iwa lmeɛqul. Ma yenneɣni. رفع عليهم القلم. Aywa, manec tuɣa twaxeddem, mi twaxeddem. La, la. Qa xeddmen wi waṣṣi, mi xeddmen, Allah aɛlam biɛilmi Llah. Inna Muḥemmed, aṭas n lixwan ha iqawem ssuq. Ca mara xmini ɣas ntarra, ca xum nɛḍu lixwan, waha. Ca tessnem billi tanta tiṭṭawah n ssuq, nessawar ɛad. Tiṭṭawah n ssuq, u ca xzat aytmatneɣ mamec tga lḥaraka. Iwdan aɣlabiya tseqsan, u ca ggwan. Win ɣa iseqsan ca n lḥajat, u ca d yuya, ha qawm ha aytmatneɣ, d aninati. Aɣlabiya iwdan tseqsan ggwan, yak? Tbani d win ɣa iseqsan ca n lḥajt ad yuya. Allah yeḥsen ɛawn. Qac mecḥal tegga lḥajt, cḥal? Aziɣ xu ɛad ijnuni kdi siwen, xu ɛad ini meskin tiwḍi ɣa iɣes. لا إله إلا الله. Dinec d lmuraqabat al-asl. Inna cu nni gin diskuni, lxedmet tjir ddwas, akemmer s umawas. Lxedmet tjir ddwas, wallah lɛaḍim, akemmer s umawas. Min zi bnadem iwi ccenɛet n lxedmet, wa ma tja lxedmet. Tga rryaḍa, ma tga rryaḍa, bnadem ccenɛet qa yexdem, walakin mani tja lxedmet. Ayen nni ɣani. Bnadem di haddar, ɣad ijbed lfuyun. Ɣad ijbed lfuyun, wa. Ruḥ awi-d ta, ruḥ awi-d ta, ruḥ awi-d ta. Sidi Ṛebbi lɛalamin ɣa ifarjen, wa. Amin, amin, in ca Allah taɛala, amin. Zi Ḥmed, Sidi Ṛebbi lɛalamin ɣa ifarjen, wa, wa. Ayenni, wa. Meskin Ḥmed. Iwa, ha qawm lixwan, maci qa tawmat Ḥmed. Ha qawm tawmat Ḥmed. Inna muni ɣa iseqsan meskin, bnadem itawi kilu, itadda, Allah yeḥsen ɛawn. Allah yakun fi lɛawn. Qa mliḥ, qa mliḥ, qima ɣa ummu, beɛda qa mliḥ. Kini wa beɛda waxxa mani bu yaṭṭas. Waxxa mani bu yaṭṭas, taḍuri ma, wa yeɛni, walakin ccin wa yeɛni can, jji da 66 duru. Waddi jjt a ṣaḥbi, jjt. Bu da tesra nɛawed yeɛni, tesqɛed nuni. Tesqɛed nɛawed. Nta ya mmu di qqim, in ca Allah, ipubri beɛda. Ad tesɣina beɛda, baba, beɛda, beɛda. Nican. Ḥmed, nna ɣad Ṛebbi yarzeq awma. Amin. Ac iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin awma ɛizz. Amin awma ɛizz, amin. Yalla, taḥiyya Ḥmed inu. تحية ولا شك خويا سفيان، تحية لجميع مقيمين بالخارج. باز خويا العربي، باز. بخير، صحة مزيان. شجا الحركة هذا الرواج. سفيان، نغي نقص الحركة. تنقص، شحال تنقص قاع؟ تنقص، يعدو يزيد. كتا زي 50 دي 100. كتا زي 50 دي 100. راه خلقيت عنا، يعني تنقص خاص. لا، والو سفيان، بنادم يوذان واسيغ نشاني، غمامش. يوذان والو سفيان، بنادم يعسكم برا خو. تقاش بنادم خويا تزداد يخدم يتعساخ كوزينة نتا الدافوا. كوزينة سفيان، هو يا ينقص الحركة. سبحان الله العظيم. Normalement عاد كان حوايج ولي ساني نشان نعناع. الثمن قيمة ديج، الثمن من تغزي الزوزة. مامش توغا قبر تسمى قيمة منه. مامش توغا قبر، مني الثمن. واخا يا مني، تنقص الحركة. يا مني تنقص، سفيان. تسمى يوذ السواق مارا اللي خسر وانو. ودي السواق مش خسر مارا. شك من سواق يخدم القاع؟ مغار ونسكو عاون سفيان. تخدم هذا يعني بني وكير، السوق نسروه. تاني، تاني صافي. تغا خدم غير المارشي ديها، كسنا نغ المارشي بعاوي ديها، بدلت غير نشان. واه. أو شا المارشي ني واسني يخدم شا. والله. يخدم شا. تسمى الحركة دي شنا مسروان ومعار وياك. الحركة. سيدي ربي العالمين. آمين إن شاء الله تعالى. وذا مزيان ربي تيسا إن شاء الله. سيدي ربي سفيان، الله ينورك. بارك الله فيك، تحية ومعزة. أشي الجاربي، شكرا. الله يحفظك. تحية تبقى دي فاميليا نشمارة. من غير ما يسمى غاية زيضا. وربتا قاعتن وهي مثلا غيا زيضا يضي خزام الخو. ربتا ينيت ونساغ نشيني بوبريثن. إنسان اللي يحسن عاونك سوم خمني تيغرا تحت الساغ ديال زيض. المشكل الخو يا زيض. يقعد راه انت يا طاس قاني هو بيخصك 6000 فرانك. 60 درهم. أورو، 6 يورو. هما تا ويدي يجو يا زيد، ني غير انت يا زيد غادا تاع. ودي المناسبة يا نسقسي ثا محمد خمني وقع نهارني الخميس ونزرا بلي تغي يسغيو، تغي يعصب. هذه المناسبة أنه نسقسي ثا محمد. Mac teǧǧid a uma? Ɛla slam. Aṭṭas n lixwan tseqsan-ayi, tawmat Muḥemmed aqa tessa cwayt di tfawt. Mayemmi tɛeṣbem nhar-nni, mayemmi ldaraja, iǧa nhar-nni tɛeṣbem ldaraja-nni qaɛ. Mayemmi, cek d Muḥ tuɣa tɛeṣbem aṭṭas. Awa, yeɛni lexmis, cnu rqi-nni, waxxa nɣiɛ ɛtica, da lḥeqq ad yas ɣer ssuq, ad iɣ sami tuqiɛ di ssuq. Maca lxudda yujed ɣar-neɣ waha, iksan mika, lqanun ur ǧi wa m-iṭraḥ. Iksa-wem aṭṭas n mika beɛda? Iwa, maci beɛda, lqanun ur ǧi wa m-iṭraḥ. Ṭṭa ssulṭa, ṭṭaḥ kulci. Ɛad mi xsen qeṭɛen mika, mika ur ǧi qeṭɛen zi ssuq, mika qeṭɛen zi ccarika imeqqranen. Tsemma cek teqqared annahu mika ɛlik ɣas d-yusa bnadem, ad ikkes i ssuq ikmer, maci cek waha. Maci qa mika iksan ɣir ccin yuya. Wa, wa, fehmeɣ-ac. Muḥ iɛṣeb, iksan ɣir ccin ta yuya. Ma lḥeqq ur ɣa ikkes ccin wa. Da lqayed, ad as lasɛar, ad as ṣṣdeɛ, ṣaḥa nneɣni, wa di tis leḥsan mika wa. Mika ur ǧi bu lmuckil. Ɛawed min di ɣa txedmem mika, bnadem mara iksa cek mika. Min di ɣa tekked yaẓi? Lqayed asimat-nnes, min ɣa iraḥ ɣer ssuq, min ɣa yegg taxuḍat. Teggen-as di mika. Iwa, ṭabiɛat lḥal. Aw, ni lmuckil. Lqayed, neɣ lbaca, neɣ lmxazen, lmexzen, cnu tɛedda bu lmexzen. Lmexzen lḥeqqu, cnu tɛedda lmexzen, lmexzen da skina. Netta ɣa yeḥman, cnu leḥma lmexzen. Maci nhar-nni, igga ddaraja-nni, ma lḥeqquc lqayed deg l'uslub. Fehmeɣ-ac a uma ɛizzen, fehmeɣ. Netta Muḥ, sraḥ-nni nhar-nni, 1 350 000. Da ḥebbuc wala ismejj. 1 350 000 i tɣawem din sserɛet. Da ḥebbuc wala marra nḍar i tgezza. La ḥawla wala quwwata illa billah. Qim sebɛa ma tmenya tḥebba, menḍar, da, menḍar. Muḥ zi nhar-nni n lexmis, netta di sbiṭar. Awa meskin. Ssiwreɣ akis, ini wa zmireɣ ad ssiwreɣ. Wa, tuzmar, yumayen, mi tɛeddu ya. Ḥcuma. Da Muḥ wala si taṣ, ḥetta, wa xuc agra midden, wa ɣa yexti. Wa ɣa yexti agra midden. La ḥsen ɛawen. Lmuckil wa. 1 350 000. Qa tmenya ta uma ɛizzen, wa. Di lweqt n lazma, tameqqrant, nican. Tameqqrant cwiya. Cwi d ɛnna nɣdi sselɛet, ḥcuma qad. Nta yezgij lweqt munasib, wa ɣa yucan s arbaɛ sselɛet-nneɣ. Wa ɣa yucan muhla s arbaɛ sselɛet. Walu. Wa yucan ca. Yucan ɣa daxel, u ci iji yara. Rebbi lɛalamin. Wa si Rebbi lɛalamin, ncallah ɣa ifarjen waha. Ur bda neqqar itaqawem yaẓiḍ aytmatneɣ ɛadi. Min di ɣa tegged yaẓiḍ? Min di ɣa tegged? Qa normal ad tegged mika. Qa normal. Min di ɣa tegged aytmatneɣ? Min di ɣa iraḥ? Min di ɣa iraḥ uyaẓiḍ? Qa wa zma bu tegged xaṭu, niɣ as teqced i bnadem amni deg ufus. Wa iqebber ca. La, wa iqebber ca. Qa nec wa qebreɣ ca yaẓiḍ ad ksiɣ amenni. Normal ad tegged mika. Hada acu cna nḥewwes deg mika. Nican. Wa, wa, nican. Si Rebbi lɛalamin ɣa ifarjen waha a umat Muḥemmed. Si Rebbi lɛalamin, taḥiyati. Tmaqum ssat tazijjut, akid xzam cwayt n lǧu, mamec igga danitati. Allahumma barik, iwdan mujud. Ama min naḥiyat n rxuḍar, qa teẓrim aytma, niɣ d lmawaci, niɣ d iserman. Yeɛni, ay ḥaja tqarreb ɣas, subḥan Llah lɛaḍim. Ci neqqar s tmaziɣt-nneɣ ǧahennama. Si Rebbi lɛalamin, ncallah ɣa ifarjen waha. Qawm jjutiyit aytmatneɣ, iwdan umi teɛjib lḥal. D iserwan, ncallah tiri ij n tteɣtiyat, cna mamec d awem-nniɣ. Nettḥawal ad neksi cwayt, cwayt zi lḥajet. Lḥal ha qawm mamec igga, u ncallah ad yili tteswir i ṣṣbeḥ. Waxxa mi kan ɣ-teǧǧam. Asinu, ncallah ad yili cwayt n unẓar. Sselɛet tbarek Llah mujud di jjutiyet. Ur bda qqaɣ annahu jjutiyet twaḥsab taqriban nettat numéro 1 di Arrif. Ṣaḥiḥ, bda qqaɣ annahu tenni n Bni Wekir, nettat temɣa, walakin ta n iserwan ktar. Tbarek Llah, u tḥawel ɣa tfut ksiɣ bu imɣaren, min zi di muminta, niɣ di lweqt tɛemma s temɣarin. Min zi tḥawel ɣa tfut ksiɣ aytmatneɣ bu isma. Ad taf, ncallah, ad sewwqen di lxaḍa-nsent. Ama lḥal, fa ha iqum qa txezzam da yessa. Zi mcan ta yuɛran, txezzam, tbarek Llah. Di jjutiyet, mamec tegga niɣ mamec twaḍha, Allahumma barik. Ur bda s lajwa i cna nettḥawal ad nesqareb rebɛaḍ n aytmatneɣ, aɣlabiya n yeggjen x Arrif-nsen, ad xzan lajwa n tneddam-nsen, ur bda qqaɣ-t, maḥ nserwan aqed di Arrif, yettwaḥsab Arrif-nneɣ d ijj, neccin aytmatneɣ irifiyen, marra d umaten, walḥemdulillah. Mara txezzam akid imuɣa ujenna tafem cwayt usinu, lḥemdulillah. Ncallah ad yili cwayt n unẓar, ya Rebbi. Ayenni war xu, ɛla laqal beɛda tili cwayt n tẓemmiṭ, cwayt n, ɣir xu, min d uma yeɛni. Riɣ iqseḥ, aytma. Xu bnadem ca lmarrat ɣir ass-nni ɣir yiwdan, aɣlabiya xmi nseqsi, itban-as ɣir zi Lmeɣrib, wah. Cini laqa danitati, wa ḥawel ɣad ssadaɣ amu cwayt drus kamira. Tfad ksiɣ bac d awem-nniɣ bu isma, tsewwqen di lxaḍa-nsent. Mi tjennab ca lmarrat jjutiyet aytma, tfad istenḍeɣ bu aṭas. Smana yenni wa, annahu s isma tneɣ tfad tid bun ksiɣ. Ama lḥaraka qum xezzam dayes, u mamec d awem-nniɣ, ḥawleɣ ad awem-d-ksiɣ cwayt cwayt, ḥuma tḥissem xmi kin ɣ-teǧǧam da. Sselɛet ha iqum aktar iwdan. Slan cwayt n warrud, wina. Smani das neqqar annahu din rebɛaḍ n aytmatneɣ, arrud n umu wa t-ttṣeddiqem ca, min zi din rebɛaḍ wa t-ṣelḥin ca. Di Urupa, taḥt, yeɛni, ttawin-t-id ɣer Lmeɣrib, znuzan-t. Si kunna tessnem wah. Qa di aṭṭas n iwdan kessin arru-nsen zi Urupa, tawin-t-id ɣar Lmeɣrib, znuzan-t, ḥuma tessnem wah, ḥuma kunna ssaseɣ di tteswar. U min ḥwayej kkuzina tbarek Llah mujud. Jusit ay ḥaja nbda qqaɣ-awem, u ay ḥaja mujud dayes, u tbarek Llah, inni issnen ad sɣen, qa ssnen ad sɣen. Wenni wa issinen wa ad iseɣ, qqaɣ-as nhar ma nneḍ di juti. Juti xas taf tessneḍ ad as-tesɣeḍ. Nzid s lmara tteswar di rebɛaḍ n ḥwayej, tbarek Llah. Qa ma d-sqaɣ cwayt. سبحان الله. وقال له ما تكلم حتى تخمم لا تعودك فضيحة، وما تدرج حتى تلجم وعقد عقدة صحيحة. واللي قال شي كيتقيد عليه. المهم البحيرة غتنتاجها ونختموا بكلام الله، ربي قال: قل هاتوا برهانكم. Tbarek Llah sselɛet. Sqariɣ cwayt ḥuma tḥissem axmi d aheǧǧam, aqqa-wem inna qa znuzan arru xuɣ zdisa. Iɛeṭṭaren-nni qa twaram rebda mujudin inna. Ini ticcen ij n tteswar i juti. Mizi ay juti tqarbeḍ ɣas tafeḍ-ten dinni. Twaram ay aytmaten. الحمد لله على كل حال. Xum qamun xas dinni. Iwa zwar Rebbi yarzeq. Cin wa nqala ya mulay ya muni ɣella aytma. Bla ma ḥedd itekkar ɣa ṣṣbeḥ. Ad issarzeq Sidi Rebbi lɛalamin nnas, nqar-as ncir, Allah ijib lak rrezq. Yalla, aqqa-wem ad neffeɣ ssa, ad ẓan ṣḥab serwan-nneɣ ɛizzen. Ṣḥab tandint n serwan ad ẓan ɛawed cwayt lḥaraka mamec tegga. Ani ɣum rɣeṭ d usinu, tnayen. سبحان الله العظيم. Rɣeṭ d usinu. Aqqa-wem ha lḥaraka ṣḥab serwan. إن شاء الله diri tteswir icna. Ya rrempuwan nhar ma nhar. Xas tebda qqasen ya rrempuwan, atmenni zi lbaladiya n tendint n Serwan. Qa ya rrempuwan d ddexla n tendint, ticcen ij n bista i lmadina tekmar. Walakin taɣzat. Ḥacakum ɛemman ɣas yitan d winat. Femman ɣa aytmatneɣ, Sidi Rebbi lɛalamin, إن شاء الله ɣa ifarjen wa. Isseqniḍ lḥal ay aytma, yak. Iwa Sidi Rebbi lɛalamin, إن شاء الله ɣa ifarjen wa. Hada di ɣar baɛḍ n aytmatneɣ itilin jma di waman. Nseččam xasan tgnan taḥiyya ncekkar-iten. الحمد لله, nhuman imma nnuḥ, iwdan ṭaḥben zzayneɣ. Qqaren-ac kemmar, tṣewwaḍ mliḥ. Wellah, aytmaten, ɣilla kur ijjen, الحمد لله, nhu d tteswir-nnes deg lmaydan n YouTube. Ad iṣewwar bnadem mamec ixs. Ay waḥed ad yaẓem Gmail, ad yaẓem lqanat, xay hwan. وأسهل محتوى وهو المحتوى n ssuq. Walakin itɣima ɣa iwdan, mani sen-iteɛjib ad farjen. Tteswir, fus. Ci nxares أنه mamec inna الرسول صلى الله عليه وسلم: رحم الله عبدا عمل عملا فأتقنه. Fa ay ḥaja aytmatneɣ, xas ana ma ad iḥawel ad deg litqan, deg wawal, ad issen mamec issawal, wa ad ijebbed bu aytmas, wa ad ijebbed bu laɛraḍ n wudan. Ca n ḥajet tecna ṣewwar-it, siwer-it, ca n ḥajet wa tecni ca ruḥ ɣa bnadem ɣa wembub, ruḥ wajeh-it face à face. Aqa vidéo di iqqimen issawal dayes. Qa bnadem itirin di Urupa, wa s-iruḥ bu lḥal. Ac lmuckil ak ca ḥedd, ruḥ ṣeffa akis. Aqqa-wem iqqan rrujula. Wa tǧi bu qqim tberbiḍ di vidéo. Vidéo xas nejj aytmatneɣ tranquille. Ad stemtɛen ammus, photos, tteswir, ij n ḥajet tecna. Nniɣ-awem أنه taɣzat ca n xarat, إن شاء الله, n lǧew, da di tendint n Serwan. Wa tga Rebbi yarzeq, إن شاء الله, i lǧamiɛ. Akken ucekka aytma marra, tmenniɣ. إن شاء الله, ad iri tteswir icna. Tḥawleɣ tfad ksiɣ bu himɣarin, إن شاء الله, ad qqimeɣ amenni. Min zi waxxa imnic lmara had ṣad teksi da muci ngic nsuɣ zdis-nni, u tettaɣ zdis-nni lmusamaḥa. Bnadem mara nṣewwar-it, wa s-iɛjib bu lḥal, nteṭṭar-as lmusamaḥa. Xa neccin nteg lmuḥtawa marra, ḥuma ɣa nfewwej x rebɛaḍ n aytmatneɣ, yeggejna aktar ya Serwan, iɣ Arrif, xezzan cwayt i lǧewwa, ur bda qqaɣ-ten waxmi kin ɣ ǧǧanǧa. Dɛat akin ɣa aytmatneɣ, diri cwayt n wenẓar. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. Amma iɣra, fa nstenni-t, xas ad nstenni aytmatneɣ, lilla lmujayat wa tweqqaɛent marra. والارتفاع الأسعار qa nniɣ-awem mutweqqaɛ di lɛalam ikmar, wa Sidi Rebbi lɛalamin, إن شاء الله, ɣa ifarjen wa. Ar da ntat aytmatneɣ ɣ xtatmeɣ tatimma ya wis tnayen, da nitati di Serwan, akken ucekkaɣ s waṭas, wa d awem-iniɣ ij n taḥiyya temɣar. Zira ǧǧiɣ tmuri ay waḥed itebbeɛ dayneɣ, u tmenna lmuḥtawa-nneɣ, إن شاء الله, ad iqqim am ur bda icna. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.